chung nai te hi pathian in nupui pasala nei phalem nge ahun lai mil zela dan siam ni jok le pathian in mihringa siam tira sualan la thluk ma hawin Genesis bung ni chang som ni palia chuan chu wangin mi pain anu le pa kal sananga anu puya vuanang ti chuan ti sapum khat an lo ni to ang ti kan hua atira tangin anu le pa akal sananga anu puya vuanang ti tongkam hian pa le fanu chu anin pol thiang lova nu le fa pa chuan in pol thiang lo ti akok ngal deuh ni na langani zona poimo tak mai chu rinna kan pa te ho khan an chung nai te an nei na sa sia pathian in an tan khan a phalbi kem ni anua phal talo ti na em ni ti te po hi ni ome tin adam le evi fa te po kha unaw ni si in anin nei pol ti na ni thau sia in nei pol hi athat lo na nge om ti te po hi zona poimo tak ani ren om en tirnan Abraham chuan a unaw nu sari chu nupuya anaya lota fanu pani ten apa an mut pui boka mausia pa amram po in mausia nu tei jacobeti chu anaya davida fa pa amnona chuan a unaw nu tamari amut pui boka nahora chuan atunu milkai anaya juda chuan amaunu tamari amut puya juda hian tamari chu tamari ani ti a hriat lo wang ani mai theiani ma se tamari hian apu zon chu hrereng chungin amut pui hre lo ani jacob a point le ai le rakilite unaw anaya ruben a point apa mai bilhai mut pui boka heng kan rin na pa te hianin thisen zom pui an nain an mut puya an hun lai khan thil pui ani vak lem lo ni na langani ma se anua thalera Israel namalo pian chaulai khan chung bul nei lo tur ti dan kha kan muta ni en tirnan heng mi tenen hian in nei thei emo mudun thei ni lo Leviticus bung som paria chang khata chang som pasaria khan an ziak tlar tur maya appointe tein lo soi chuak taila pakhatna chuan nu tenen mudun thei ni lova panhina chuan nu shon tenen unaw nu tenen ipa fanubi ke mo inu fanubi nen in mudun thailo atini itunu ti hian ifapa fanu te poniang chumo ifanu afanu poniang chu chuan I unaw nu shon ipa nu puya fanu te poniang ini inutei innai nakal tlanga inutei ipa unaw pa nu pui imau nu innai nakal tlanga I unaw nu inupui unaw nu tinani chu ifanu shon innu le afanu tinani chu inupui nu ipizon khang karon chiar chua tak tenen khan innai thayani lawa mudun thayani lo ti in dan Leviticus a hian lo omani heng dan te hi han en thuak po in apom ngal em maya achan chu thil dik lo ani ti kan ret thei ngal ani tu man annu ten mutpui ngai lovani thuthlung thar lama po khap ania pola point korin khua anu shon nena mudun mi pakhat chu azilani kha kaushan te chuan heng mi te chet na hi an pom zam sak awangin pola hian adik lo zia soi chuak ani Leviticus a chung bul nei lo tur ti in ziak kan mu nuin thuthlung thar thlengin chung bul nei hi aphal ngai si lawa chu mai baka tu man kan nu te mo kan fanu te mo kan mut puin kan nei duin arin om lawani ani leng wangin nge rinna kan pa te khan heng dan te hi an zom lo ti hi zona lei pui ber chu ani ta a chana chu rinna kan pa te khovel kha milem bia ten an huala an nam zia an culture kai hnoi chung changa po nasat takin an ti dan phung khan ngong aneya in nei dan konga te po chung bul in nei mai apoi lo an ti na culture anom thlatani en tirnan ancient near east ya kan soithin ma sangarin na kan pa te khovela khan
heng nam Mesopotamia mi te Canaan mi te Ugarit mi te le ai kupta mi te zinga khan an pathian thon thu te kha en taila an pathian te le an pathian nu te kha thisen zom pui ani chungin in nayan tam hle a khang mi te khovela khan pathian in a kau chu Abraham ati tan po khan a unaw nu nei kha thil poi ani lem lo ani arin omani ma se pathian ro manna ani lem lawa anu zela pathian in aron khap reng ani chung bulin kara nu pa anga in lei chin na hian har satna athlen jok tlang puiti alanga entinan Jacoba nu pui te kha una wan ni a Jacoba khan li ai a mangai lawa rakeli a mangai zoka mangai bi kan ma wang khan an fa te zinga po boina a reng ani chu wangin Leviticus sa chung bul in nei lo tur ti dan ziak tu Moses hian Abraham ate Jacob ate Judah ate lota fanu te le Reuben ate thil ti swal den chenin dan hi asiam niomina langani Israel faten anti velo na turin zia ani melani entirna na masabera ipa saruak na inu saruak na chui lim turani lo inu ani a saruak na ihlim turani lo Leviticus bung song pare chang saria kan hua Genesis ton thua khan tunge apa saruak na lim masaber nova le afapa hamakha ani tero afapa hamakhan nova rui lain apa saruak na chu ahlim sakani chumin hu de ulloka lota chu afanu ten saruak nan hlim sakve thungbok heng mi ta thilti diklo den chen hian Leviticus a hian dan ain zam nin alang ani adota ipanu pui saruak na ihlim turani lo ti kan hule a Leviticus bung som paria chang riata Reuben na pa Jacoba mai bilhai amut pui nakha rilruaron langle ngalani hetiang zel hianin rina kan pa ta thilti swalden chen deu khan Leviticus dan hi zamaniam o ti turania ahun laya Canaan mi te le ai kupta mi te ti dan thalo tak mai chung ko in nei kha Israel te zing apo khan an ching ve ni omina langa chu pathian in a khapa arwa manna ani lawani ti ahriatir ni na langani pathianin Adam atele avi fa te kha thisen zom pui anni po in nei pol turina phal sakani ti chu alanga ma se anhuwa chuan in lei chin na konga boina lian tham taka thlen the wangin thisen zom pui in nei pol chu a khapta nin alangani voin thlangin nushon le afapa anin nei chuan thil digani lova Leviticus sa tu manin chung bulte reng chu an saruak na hlim turin in pan tur ani lo ke hilal pa chu kani ati hian achiang tok hlein ka ria kan chung latak third cousin te kha chu ala to lu tuka apoi lo mai thai ni kha chu mi maldu thlan ani se ma se Bible in chung bulati hi chu kan u naw nai nu le pa fa pa fa nu tu nu ni nu tai patele khang a hnai deuh te kha ni arin oma heng mi te ne na in nei emo in pol hi thil te nom le za thla ka ni ba ka in lei chin na ti che thei tu ani mel thladani chu wangin min siam tu pathian hian hei hi shlokin dan alo zam lok ni mein kai chon ka hriani in zavain lalpan ma som cheu ro se amen